Imbilin ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ti pan na kay Parikep ti may sa stall iti kayang street kalpasan a namidwa a natiliwan nga agilaklako iti nadadael a karne. Idi lang July 28 nakakumpiskar ti 240 kilograms ti nadadael a karne ti manok kabiatan ti inspection nga insayangkat ti City Market Meat and Fish Task Force iti nasao a pagtagilakwan. Nang ipaulog ti task force iti notice of violation, iti stall owner gapo iti panaglabsing na iti Food Safety Act ken Meat Inspection Code of the Philippines. Nang isayangkat naman iti follow-up inspection, ang nagresulta iti pan nakakumpiskar ti 10 kilograms ti nadadael a karne ti manok. Namulta iti 5,000 pesos ti masaknan bayat anay pasara ti stall. Binalaagan pa ni Mayor Magalong amin ang market vendors asaan da nga gilako kadagiti nadadael a taraon, karne, ikan, nateng, uno anyaman a produkto, tapno saan da, uno saan ang may pasara ti pwesto da. Huwag kayong maglalakas loob na magbenta ng sirang mga pagkain. Kasi talaga isasaro ko kayo at di ko kayo papatawarin. Pangalawa, gusto kong magpasalamat sa komunidad ng siyudad ng Baguio dahil yung pagiging mapagmatsyag nila, malaking bagay yan sa amin. Naire-report kagad.